Ini adalah video ketiga di mana saya sudah merakitnya dan perkabelannya sudah saya selesaikan. Dan pada kesempatan kali ini saya akan melanjutkan video saya yang ketiga ya. Yang pertama adalah ketika saya membelinya atau unboxing amplifier kelas A tipe JLH 1969 tip 41C ini. Nah, ini saya beli dua karena saya menginginkan untuk channel stereo. Kemudian video kedua adalah tentang pembuatan box ya. Jadi saya menggunakan box ini kayu ya, yang sebenarnya ini adalah box lama yang saya ambil karena amplifier pada waktu itu terbakar trafonya ketika untuk mendrive sebuah subwoofer yang 10 in American Boss. Nah sekarang saya akan memberitahukan bahwa amplifiernya sudah saya rakit. Saya tidak mendokumentasikan ketika merakitnya, tetapi saya akan memberikan sedikit penjelasan, barangkali penjelasan ini diperlukan oleh teman-teman. Nah, saya merakit amplifier tipe kelas A ini untuk pertama kalinya ya. Jadi saya belum pernah mendengar suara secara langsung dari amplifier tipe kelas A. Nah, amplifier ini memiliki rentang daya bisa 12 hingga 24 volt. Nah, tapi pada kesempatan kali ini karena saya hanya memiliki power supply SMPS atau switching yang 12 volt masing-masing 3,5 ampere, maka saya gunakan amplifier ini. Mungkin lain kali jika diperlukan saya akan ubah per supply yang voltasenya lebih tinggi, mungkin 18 atau 20 atau 24. Jadi untuk sementara saya menggunakan ini dulu. Nah, adapun penyambungannya karena ini tipe switching bukan trafo konvensional, jadi terlihat lebih simpel. Dimana arus AC, ini arus AC ini masuk ke saklar, ini saklar seperti ini di depan, saklar on outnya. Nah, kemudian dari saklar ini masuk ke bagian AC pada power supply. Nah, ini cabang ini satu dan ini. Nah, kemudian dari power supply ini bagian positif ya, positif ini masuk langsung ke amplifier atau power amplifier, sedangkan bagian negatif ini yang sebelah kiri ini juga langsung masuk ke power amplifier. Begitu juga untuk channel kanan atau channel R ini negatif, yang sebelah sini adalah positif. Nah, kemudian dari amplifier ini yang kita sambungkan ke speaker, ini speaker negatif, sini negatif bagian bawah, sedangkan yang positif ini yang kabel merah bagian atas. Nah, jadi seperti itu kelihatan nanti ini terminalnya. Sedangkan inputnya bisa dilihat di sini, input dari input ini masuk lanjut ke potensiometer yang ada di panel depan. Ini potensiometernya saya memakai yang 50 kilo. Nah, ini pada bagian depannya saya menggunakan kodok yang cukup besar seperti ini. Dengan panelnya ini saya ambil dari tutup kaleng cat ya, atau tutup lem juga bisa. Ini tip 41C ada 2 biji ini ya. Ini saya tempelkan langsung pada hatching yang cukup besar, tapi ini sebenarnya tidak terlalu tebal ya, tipis. Begitu juga yang sebelah kanan sama seperti ini. Nah, kemudian bagian sini saya baut atau mur ya, sekrup ya tepatnya, ini tidak goyang. Nah, cukup simpel membuatnya. Nah, untuk pertama kali saya mengecek itu ini saya tidak ada nih
Jadi sambungan min ini tidak ada pada tidak selipan ya. Hasilnya adalah ketika volume maksimal itu ada noise. Nah, kemudian saya sambungkan kabel min ya, satu kabel dari min PSU kiri dan PSU kanan. Kemudian saya tambahkan ground. Ini sasis ya, jadi dari ground PSU ini ke sasis. Nah, agar lebih stabil lagi, maaf ada sepeda motor di luar. Agar lebih stabil lagi, saya tambahkan kapasitor ya. Kapasitornya cukup kecil. Ini 4700 ya. Ini 4700, ini 4750 volt. Ya, 50 volt untuk menstabilkan. Tapi sebenarnya tidak pakai ini pun tidak mengapa. Seperti inilah yang saya rakit. Dan hasilnya menurut saya ini sudah saya coba, saya cukup puas dengan harga yang saya beli, kemudian dengan hasil yang saya dapatkan cukup puas. Artinya ini impresi pertama saya mendengarkan musik ya dengan amplifier tipe kelas A. Ciri khasnya kalau yang saya dengar menurut saya mungkin berbeda menurut teman-teman. Menurut saya pertama adalah suaranya benar-benar jernih, tapi jernihnya itu ada transparansinya ya. Jadi ketika kita mendengarkan vokal seolah-olah suara dari kerongkongan itu jelas, benar-benar jelas, meskipun ini kualitasnya saya kira kualitas standar ya. Kemudian bass itu cukup dan tidak lebih, bahkan terkadang sedikit kurang ya, dan ini tergantung dari speakernya. Saya menggunakan speaker Waverdal untuk bassnya menurut saya cukup. Nah, tapi saya coba dengan speaker 3 in itu bassnya sedikit kurang. Jadi di sini juga berperan penting adalah speaker yang kita pakai. Lalu treble, untuk treble ini tidak ngecring ya, tidak ngecring, tapi justru natural. Nah, ini enak untuk mendengarkan musik berlama-lama. Jadi tidak bosan ya. Mungkin tidak dibilang nikmat, tapi natural. Ya. Jadi karakter musik memang setiap orang beda-beda, tapi kalau saya suka dengan ini. Bagaimana dengan teman-teman, barangkali bisa komentar di bawah video ini. Dan untuk videonya, video uji dengar akan saya coba buatkan, tapi tentunya dengan musik yang no copyright ya. Atau kalau perlu nanti kita buatkan channel lain, channel yang khusus untuk uji dengar dengan lagu-lagu yang sering saya pakai. Nah, itu saja kira-kira. Nanti setelah ini kita lanjutkan, kita akan masuk ke dalam untuk menyambungkan, menginstalasikan dengan speakernya. Terima kasih untuk yang sudah subscribe, untuk yang sudah like dan share. Silahkan komen jika ada pertanyaan atau ada pengalaman yang bisa di-sharing di sini. Ya, jangan lupa tonton terus video channel ini, mudah-mudahan bermanfaat buat kita semua.